Aloni Suki Jamatia no chwng. Tini Sipaipara Senior Basic School Playground ni simi Tipra Mothani adong Takhuk Rono Debbarma, Sipaipara Village Committee ni Chairman Bukhuk Sukhini Debbarma, Lephunga Block ni TWF ni President Sagoriko Debbarma tai kamini joto takhuk bukhuk song chini bukhukjwk Aloni Sokhi Jamatia ni justice ni bagwi khorang tisa laikha. Tai je doshi rokni phasi sanlaiwi protest khlai laikha Lembuchara School chomoni jora. Chini bwsani soman, bo Tripurani hani bwsa, Aloni Sokhi Jamatia, tai bwsaini bumung Rana Bahadur Jamatia. Borok ekta, chini ha ba, chini nok ba chwng wngkha mela o bo thangwi anondo phuti khai khna. Khe kiphil phai phuru borokno borok hamya, ukolok ukolok gari bai phaiwi puila thutai rw phaikha. Thutai rw phaikha borok kwlai thangkha. Hwnkhe kwlai thangma yagulo to borok thwi thangkhai to accident se bumung rwkhamo. Kintu thwiliya bong bai khe bola, er pore bwsaino aboni pore bo tei waisa bwsaino bui togwi bihikno tisai gari o dai twlang thangkha, Alto gari. Tabuk nongni dabi tamo tongnai? Chini dabi wngkha aboni poriprikite, je abotwi oboratwi je romjakmani borokno, je manjakma je dus khainai borokno bono jahate, sorkar bahadur wngnai, kothor babe bono phasi order rwnani wngthu. Hwnkhe bare bare loi wng tongnai. Bono case o twlangnai, khna yakar rwnai, hwnkhe bo sahos barinai, hwnkhe bo teibo khainai. Kintu abo sudu Aloni Sokhi Jamatia simi ya, teibo Tripura rajyo jotto jatini hoiteno bwrwi rok ba chwla rok, borok obtwi borok jesano phano mankhai borok obo khai obbas wng tongkha. Hwnkhe obono jahate phasi order rwnani wngthu.